Phung kaham jotono, hinkhe omo wngkha Sipahijola district kwlaio na, Chili Khola hwnwi parani mung. Kaisa nukhung sobaimani chini kuya masa tongo, Tina Debbarma hwnwi, bini age 4.10, bini age, bini bwkha kwpla, chini same bini bo haikhe bwkha kwpla. Bini mo hwnkhe chwrai delivery wngphuru ni simi no doctor rok sajak chwngno bini bwkha kwpla tongo hwnwi. Hwnkhe aphuru rogo borokno 6 mas por por echo khai tongkha doctor rok. Doctor rok twla tangwi chwng 6 mas por por echo khaikha. Tabuk tei waisa haino hai barini doctor o twlangkha. Hwnkhe Bishalgarh o twlangkha hwnkhe borok sao bono surgery ma khaisinai hinwi. Baire o ma twlangnai hinwi sao tei Chennai o, Apollo o. Hinkhe nokha swk 4-5 bosor wng tongkha tangwi twlangya sa chwraino hospital. Rang rok ni bo problem tongma ba rang rok bo kwrwi ba aphuru rogo twlang maya wng tongkha ta. Jaga twlango, joto jaga no amtwi sajak ta. Bwkha kwplai ni sajak ta na? Emni khe no bahai khe rok chalai tongmani? Chwng rok bai ko hin samung rok tangwi chalaikha. Samung rok khaio, amtwi haino rok ta. TISF rok bo phai chubai kwlang phaikha borok je mamani. Hwnkhe Tipra Mothani bo local Tipra Mothani phainai borok bo chuba kha kisa. Aswk ta. Hinkhe nok tabuk bo jaga o twlangnai hinwi uansuk laimani? Chwng mo Chennai o twlangnai hinwi uansuk lai. Sajwkni bemar onek kosto khe choli tongo, mane lukurok chubamung bai se borok thangma mai tongo, TSF rok and je leader rokno bo belai khe hambai. 5 bosor kajak, belai khe kosto wng tongo, hinkhe bini mano swngnai nai je ni sajwk je hai khe wng tongmani, tabuk prai 4-5 bosor wngkha hwno, bahai rok wng sai khna la? Iko sapta kaisa hwnkha hwnkhe no lumo kuchugo. Abo hai mang tong ta lumo. Abo hai. Khub kosto khe tongo, kwkhwini kisa nainai di bo bahai khe hin nai nokni sajwkni twiye. Lukuni thani bo oko chwng tabuk chukya ba kisa chuk rwdi hinwi abono ma santa. Jeswk chubai mano aswk chuba di hinwi. Nokto nukhung chukya ba, lukurokni kisa misa saijo ma khai chubachu mankha hinkhe, tei kisa de chukno haya de na? Kisa chubachu mankhe ba belai no hamnai tei teibo. Belai khe kosto ta na kwkhwi. Tina Debbarma kwkhwi 5 bosorni chwraino yapri senai jorao belai khe khairokma swngsa. Omo hai khe wng tongkha hwnkhe bini future bai khe wngnai, bo to porasona khainai jora. Bo bwkha kichik hinkhe khna belai khe khairokma swngsa nugwi. Ang lukurokno kok kwchangna muchungo, nok je mantwi kisa chuba laikha hinkhe belai khe chanai. Tabuk jora to onek borok chubalai tongo. Haiphano bono nugwi ang belai khe khairokkha. Haino chwrai chikonsa. Waisa waisa langma rok maya wng phubo, himya rok thang phubo, khe lengjagwi thango ta. Hinkhe same khumbar omo haino bini bo hai wng tongkha. Bono tabuk emergency 16 tarikh se wng sinai, Chennai o twlangnai, apply khairokma swngsa rang puisa bo kwrwi ja borok. Dine ta hwnkhe dine chanai.